Амш ахҭыс хадақәа ртәы информациатә дырраҭара «Амш еикәшараҿы». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа, уажәы иаркьаҿны уаха ҳаззааҭгыло. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа идикылеит Краснодартәи атәылаҿацә агубернатор ихаҭыԥуаҩ, аказакцәа рырхәҭа атаман Александр Власов зхадараҿы дыҟаз аделегациа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа иааныркылеит ареспубликатә психиатриатә хәышәтәырҭа аҟынтә абҵарамза 18 рзы ибналаз ауаа. Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба Москва Урыстәылатәи Афедерациа ауаажәларратә палатаҿы аиԥылара мҩаԥигеит. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа идикылеит Краснодартәи атәылаҿацә агубернатор ихаҭыԥуаҩ, аказакцәа рырхәҭа атаман Александр Власов зхадараҿы дыҟаз аделегациа. Аиԥылараҿы атәыла ахадеи асасцәеи еиуеиԥшым азҵаарақәа ирылацәажәеит. Мы с особой симпатией и пиететом относимся к Краснодарскому краю. Наши отношения носят дружественный характер на протяжении многих-многих десятилетий. Народ Абхазии с благодарностью вспоминает вклад казаков, их бессмертный подвиг, который был совершён на территории Абхазии в тяжёлые для нас времена, в тяжёлые для нас годины. Поэтому мы вас с большим удовольствием приветствуем и хотим, чтобы вы часто были нашими гостями. Впервые я в вашей республике, в Абхазии. Вот, и действительно, мы помним все те мероприятия, которые происходили здесь, на территории Абхазии. Кубанское казачье войско принимало участие, поддерживало, и мы будем продолжать, продолжали все эти десятилетия и будем продолжать наше тесное взаимное сотрудничество, ну и поддержку, помощь в любое время можете рассчитывать на казаков Кубанского казачьего войска. На территории Абхазии у нас здесь располагается Сухумский казачий отдел. Нам необходимо, чтобы отдел развивался, отдел становился по численности больше. И в первую очередь, о чём бы я хотел отметить, оказывал поддержку здесь, на местах, органам власти, государственной и муниципальной власти, для того, чтобы обеспечивать не только обязанности государственной службы, но и, насколько мы в этом году увидели, это и ликвидация последствий чрезвычайных ситуаций, принимали огромное участие. Ну и, конечно же, патриотическое воспитание. Мы готовы принимать детей, казачат, ну и не только казачат, из Сухумского отдела в Краснодарский край. Мы реализуем нашу программу, наши планы на будущий год, с учётом, конечно же, сейчас эпидемиологической обстановки в мире. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба Аԥсуа телерадио еилахәыра иактуалу аинтервиу аиҭеит. Уи аҟны Аԥсны адәныҟатәи аполитика иадҳәалоу аус хадақәа дырзааҭгылеит. Ҳазҭагылоу аамҭа, ишаадыруа еиԥш, жәларбжьаратәи аҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩуп. Ҳаидгыланы аусура ҳалагар, ауадаҩрақәа зегьы ҳахысуеит, ҳажәлар, ҳҿар ирыхәо аус инҳагӡароуп. Адәныҟатәи аусқәа рминистр инеиҵыху иҿцәажәара шәахәаԥшырц шәылшоит «Амш еикәшара» аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа иааныркылеит ареспубликатә психиатриатә хәышәтәырҭа аҟынтә ибналаз ауаа абҵарамза 18 рзы. Аминистрра аппарат хадеи Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа оперативтә еилазаареи русзуҩцәа еицымҩаԥыргаз аԥшааратә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны Аҟәа Ақырҭаа ихьӡ зху амҩаҟны иаанкылан мышкы аԥхьа ареспубликатә психиатриатә хәышәтәырҭа ахылаԥшра ҷыда змоу аҟәшаҟынтәи ибналаз, 1982 шықәса рзы ииз, Гәдоуҭа араион Џьырхәа ақыҭа иалҵыз Аҭеиба Чакәа Зураб-иԥеи, 1989 шықәса рзы ииз, Гагра инхо Беиа Роман Павел-иԥеи. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаа амедицинатә ҟазшьа змоу мчылатәи ахәышәтәра иахысуан ҷыдалатәи ахылаԥшра ахьыҟоу аԥсихиатриатә стационар аҟны. Аҭеиба Чакәа ахара идыԥхьаӡалоуп ауаҩшьра, цәгьахәыцрала ауаҩы иԥсҭазаара иалхра, насгьы изакәанымкәа абџьар аахәареи аныҟәгареи рзы. Ацәгьоура аҭыԥ аман 2019 шықәса нанҳәамза 19 рзы. Роман Беиа ацәгьоура идыԥхьаӡалоуп изакәанымкәа аҩны иҩналаны атәым мазара аӡара, убри аан ауаҩы игәабзиареи иԥсҭазаареи ашәарҭара иҭазыргыло ақәымчра. Гәыԥҩык ауаа заанастәи еицәажәарыла инарыгӡаз ацәгьоуразы. Ари ацәгьоура аҭыԥ аман Гагра араион Алаҳаӡы ақыҭан, нанҳәамза 13 2020 шықәса рзы. Уи иалахәын Гәдоуҭа араион аҟны инхо Мшьылиа Ҭемыр Солико-иԥеи Гагра араион аҟны инхо Китиа Амир Феликс-иԥеи. Гагра араион ӡбарҭа жәабранмза 2021 шықәса рзтәи ақәҵара инақәыршәаны, атәылауаҩы Аҭеиба ашьаустә ҭакԥхықәра ихыхны, амедицинатә ҟазшьа змоу мчылатәи ахәышәтәра ахысразы ҷыдалатәи ахылаԥшра ахьыҟоу аԥсихиатриатә стационар ашҟа ддәықәҵан. Иара убасгьы ари астационар ахь днашьҭын Беиа Роман Павел-иԥагьы. Аҭыԥ змаз абналара афакт азы оперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа ирыцҵоуп. Аҵыхәтәантәи адырраҭарақәа изларҳәо ала, ҳтәылаҿы аковид чымазара зыхьхьоу рхыԥхьаӡара 33 700-ҩык рҿынӡа инаӡоит. Аҿк чымазара анцәырҵ инаркны ԥыҭраамҭак уи хызҽуа ахәшә ҳәа акгьы ыҟамызт. Ашьҭахь ауп ианцәырҵыз алаҵа, ҷыдала аковид чымазара аанызкыло. Аха адунеи зегьы аҿы еиԥш, ҳуааԥсыра рыҩныҵҟагьы иҟоуп алаҵа аҟаҵара иақәшаҳаҭым. Уажәы акәымзаргьы, ҳаԥхьаҟа ҳаԥсҭазаара ашәарҭа иҭанаргылоит ҳәа зыԥхьаӡо. Иҟоуп, ҳәарада, алаҵа иақәшаҳаҭу, уааԥсырала еиԥш, милаҭк аҳасабалагьы ҳаиқәнархоит ҳәа зыԥхьаӡо. Урҭ хыԥхьаӡаралагьы имаҷӡам. Аҟәатәи иаарту аинститут аиҳабы Валери Кәарҷиа ари ачымазара ихьаанӡа вакцина аҩ-компоненткгьы ҟаиҵахьан. Убри иабзоураны, имариаӡаны исхызгеит, иҳәеит ҳкорреспонденти иареи ҭелла реицәажәараан. Иахьазыҳәаны ҳҭаацәеи сареи аԥшәма ԥҳәыси, егьи сыҷкәын, егьи сыӡӷабгьы, Наала ҳәа дыҟоуп, Кәарҷиаԥҳа, абарҭ зегьы иҳахьит. Аха ҳара, сара сахьынӡахәаԥшуала, уи ус уаанӡагьы агәра ганы сыҟан, аха абни агәрагара исымаз шьақәсырӷәӷәеит, ишырҳәо еиԥш, апрактикаҿы. Авакцина ҟамҵакәан ауаҩытәыҩса изыхьыз даараӡа ашәарҭа дуӡӡа дҭанаргылоит. Ишәасҳәоит ишыҟоу аҭагылазаашьа. Авакцина аҟаҵара санцоз, сара еидысхәыцлеит, авакцина ҟамҵаӡакәан абри ачымазара бааԥс сыхьыр, сҭагылазаашьа зеиԥшрахарызеи, иҟасҵар, инамуӡа, маҷк акәзаргьы иахьынӡауа, хымԥада исыхәоит ҳәа абри аҩыза агәра ганы сыманоуп авакцина аҟаҵара сышцаз. Гәыҩбарак сымаӡамызт, ачымазара ҳалалеижьҭеи ҩышықәса ҵыҵ егьагым, арахь ирҳәогь саҳауан, иҟарҵогьы збон. Егьирахь авакцина ҟасҵеит аҩ-компонентгьы, актәигьы, аҩбатәигьы, убри ашьҭахьы хар ҳамаӡамкәан ҳааиуан, ҳшааиуаз ҩымз-хымз раҟара ҳхылахьан, иҳахьит. Инсыхьы, Анжела Арчелиаԥҳа ҳахәшәтәра далагеит, ҳалхәышәтәит. Вакцина иабзоураноуп, ачымазара иаҳмыхьӡазшәоуп, зынӡа иаҳмыхьӡазшәоуп ишаҳхаагаз, имариаӡаны иаҳхаагеит. Хымԥада, дарбанзаалакгьы авакцина ҟаимҵакәан абри ачымазара зегьы ҳалҵышьа ыҟаӡам. Аԥсынтәыла, уи Урыстәылангьы ус ауп, егьырҭ амилаҭқәа рҟынгьы ус ауп, аха ҳара ҳазламилаҭ маҷу ала, егьырҭ зегьы-зегьы иҳаарҟәаҵны, ҳхы ҳахьчарц ҳҭахызар, ҳажәлар ҳахьчарц ҳҭахызар, авакцина ада ԥсыхәа шыҟам. Уи асабрадагьы аҭахуп, егьигьы аҭахуп, ҳәарас иаҭахузеи, хымԥада, аха авакцина ҟамҵакәан ауаҩы абри ачымазара дарбанзаалакгьы аӡәгьы дзацәцаӡом, дзацәцаӡом. Изаҳҵари, Ҳаԥсынтәыла ауаажәлар аибашьра дуӡӡа ҳхаагеит, ҳаҷкәынцәа иреиӷьыз ҭахеит, иаанхаз иахьа аҿаргьы, иара аҿаргьы, ну, еиҳара ҳәарас иаҭахузеи, ҳара абыргцәа ҳауп еиҳараӡак авакцина зҭаху, ачымазарақәа змоу, ани, аха аҿаргьы иҟарҵароуп. Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба усутә визитла Москва иҟазаара иалагӡаны Урыстәылатәи Афедерациа ауаажәларратә палатаҿы аиԥылара мҩаԥигеит. Уи иалахәын ауаажәларратә палата анапхгара реиԥш, Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игорь Ахбеи Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә дума адепутатцәеи. Ажәабжь иацылҵоит Москва иҟоу ҳкорреспондент Нона Кәыкәыскьырԥҳа. Аԥснытәи асасцәа идикылеит Урыстәыла ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ Владислав Гриб. Уахь ааԥхьара рыҭан иара убас ауаажәларратә еиҿкаара, Урыстәыла зегьтәи атуристцәа реиҿкаара ахантәаҩы Дмитри Давыденкои атуризм азҵаатәқәа рзы аҳәынҭқарратә дума акомитет адепутатцәеи. Урыстәылатәи аԥсшьаҩцәа Аԥснытәи акурортқәа рахь ирымоу азҿлымҳара есааира иазҳауеит. Иаагозар, иаҳхысыз аԥсшьаратә аамҭазы ҳтәыла иаҭааит 2 миллионҩык инарзынаԥшуа Урыстәыла атәылауаа. Убри инамаданы рыҽдырҭбаауеит ари аус хкҳәаа ақәызҵо аусбарҭақәа русеицурагьы. Аиԥылараҿы иазгәаҭан, Урыстәылатәи аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара шырацәазгьы, акык-ҩбак рыда урҭ ргәабзиареи рыԥсҭазаареи ашәарҭара иҭазыргылоз ахҭысқәа шыҟамыз. Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә дума адепутат Артиом Прокофиев иҳәеит, Урыстәыла атәылауаа рыԥсшьара аиҿкаара хра злоу азҵаарақәа рахь ишыԥхьаӡо. Уи аршаҳаҭуеит адума аҵыхәтәантәи ааԥхьараҿы ари аус хк азы еиҿкаау иара дызхаҭарнаку акомитет. Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба иҳәеит аԥсшьацәа ршәарҭадара аԥҵара ихадароу азҵаатәқәа раԥхьа ишгылоу. 2021 год стал рекордным годом в современной истории Абхазии, то есть с периода развала Советского Союза такого количества отдыхающих в республике не было, как в этом году. Это не может нас не радовать. Это первое. А второе, вот как Дмитрий Викторович уже сказал, у нас был ещё в прошлом году подписан совместный договор. Сегодня мы внесём дополнение о создании Российско-Абхазского ассоциации туризма, что тоже является очень важным шагом. Почему? Потому что ни для кого не секрет, что подавляющее большинство, практически более 90%, и до пандемии Абхазию посещали именно российские граждане. Естественно, наш приоритет — это граждане России, тесные отношения с Российской Федерацией. Аиԥылараан Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышбеи Урыстәыла зегьтәи атуристцәа реиҿкаара ахантәаҩы Дмитри Давыденкои аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит ассоциациа аԥҵаразы. Уи аҩтәылак атуристтә индустриа аусхкаҿы русеицура ҳәа ақәнаҵоит. Анаҩс Урыстәыла ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ Владислав Гриб, Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игор Ахбеи атуризм аминистр Ҭемураз Хышбеи иранеишьеит Урыстәыла ауаажәларратә еиҿкаара афонд иаԥнаҵаз аорден «Амилаҭтә гәадура» захьӡу. Иара иазгәеиҭеит ари шамахамзар аӡәы ирымҭо даара зыхьӡ ҳараку ҳәынҭқарратә ҳамҭаны ишыҟоу. Ну, знаете, нам приятно, что впервые Общественную палату посетил посол Абхазии, нашей близкой братской страны, республики. И много планов наметили, знаете, и такая рабочая беседа. Мы, на самом деле, со многими коллегами поддерживаем из Абхазии рабочие отношения с гражданским обществом, с туристическими организациями. И здесь, конечно, для нас, ну, новое направление в работе Общественного совета Ростуризма, потому что эта встреча прошла в рамках работы Общественного совета Ростуризма. И хорошо, когда общественные советы проводят мероприятия такого уровня здесь, в Общественной палате, то есть такой новый уровень, можно сказать, ну, такой плана, ну, это межгосударственного. И, конечно, это очень хорошо. Я думаю, что ряд вопросов рабочих там и по детскому отдыху, по развитию туризма, по безопасности можно будет обсуждать и с министром, и с послом. Это как бы примеры для других общественных советов. Не надо стесняться только рамок общественных советов. Везде, где можно, а мандат у общественных советов самый широкий, нет ограничений, там, ведомственных, региональных, то, пожалуйста, я скажу, что, ну, большой плюс для Общественной палаты, что, ну, послы, министры зарубежных стран братских посещают, обсуждают вопросы. И я думаю, что, так сказать, это должно стать доброй традицией для нас, такое взаимодействие, ну, развивать на всех уровнях, то есть с представителями зарубежных государств, там, с послами, по актуальным для нас, для России, ну, вопросам, вот, и повесткам. Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба Урыстәылатәи Афедерациа аҳҭнықалақь аҿы усутә визитла иҟазаара иалагӡаны имҩаԥигеит егьырҭ аиԥыларақәагьы. Нона Кәакәасқьыр-ԥҳа, Москвантә аԥсуа телехәаԥшра азы. Иԥсҭазаара далҵит Кәтол ақыҭа инхоз, ҳаҭыр пату зқәыз Иури Кәаӷәаниа. Ажурналистика аусхкаҿы иџьабаа азы иара ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Иара дыздыруаз иазгәарҭеит иԥсадгьыл дшапатриотыз, ишилаз аҟазшьа бзиақәа. Иура зегь раԥхьа иргыланы аԥсуа хаҵа ҳәа зырҳәо ҷкәынан. Иареи сареи ашкол ҳаицҭан, 1956 рзы актәи аужьымҭа Кәтолтәи абжьаратә школ аныҟала, актәи аушьҭымҭацәа ҳара ҳакәын. 22-к ҳахьааз, ҳара партак аҟны ҳтәан Валери Гамгиа, сара, иара, нас ирацәаны, Робичка ду, иҳацахьоу рацәоуп, рыцҳа, аха Иура иалукааша ԥсуа ҷкәына гәыҭбаала иҟаз уаҩын. Иара акраамҭа аус иуан Очамчыратәи аредакциаҿы. Убри аамышьҭахь аус иуан Кәтол ақыҭа ахадараҿы. Аҳәынҭқаррагьы ианаршьаз аҳамҭақәа иара иашаҵәҟьаны даԥсыны иоуит, иара иԥсҭазаара ахьыҟаз ахшара бзиа иааӡеит. Иԥсҭазаара далҵит ҳҩыза, ажурналистцәа ҳколлега Иура Ҷӷьыц-иԥа Коӷониа. Иура иԥсҭазаара зегьы ажурналистика иадҳәалан. Уи асовет аамҭа иааӡаз ажурналистцәа ркадрқәа дреиуан. Хаҭала иара иԥсҭазаара, ирҿиара зегьы-зегьы араионтә газеҭ иадҳәалан Очамчыра иҭыҵуаз. Усҟантәи аамҭа азыҳәаны ҭагылазаашьа даҽакала иҟан, даҽа ԥсҭазаарак ыҟан, даҽакала ажурналисттә иусурагьы иахәаԥшуан. Са исыздырам уажәтәи аҿар иргәалашәо, аха ажурналистика аҟны абас еиԥш ажанр иагьжанрызшәа иҟан ареид ҳәа. Анаплакқәа рҿы, анхамҩақәа рҿы аусура шымҩаԥысуаз еиҿыркаауан, нас убри иазкны акьыԥхь аҿы иқәгылон, арадиоҿы, ателехәаԥшраҿы адырраҭарақәа ҟарҵон. Абарҭ рымҩаԥгара акыраамҭа, акырынтә дрылахәын Иура. Уи ауаа акритикатә гәаҭарақәа ыҟан егьин, аха Иура ианакәзаалакгьы уи гәык-ԥсыкала иахьынӡауаз, обиективла, ирманшәаланы абас амҩаԥгара дақәшәон. Иԥсҭазаара зегьы ихигеит уаҩҵас ламысла, патула, дынхаҩ бзиан. Очамчыра араион газеҭ аҿы аус аниуаз, убрантәи дхынҳәны, уаха хәылбыҽха аҩны Кәтол данааилак, иҽааилыхны нхаҩык еиԥш дынхон, дынҵуан, инхара бзиа, иҭаацәара бзиа, абас еиҿикааит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет алагарҭаԥҵара апедагогикеи аметодикеи ркафедра адоцент, апедагогикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, Аԥсны иреиҳаӡоу ашкол зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, аџьа аветеран ҳәа амедал занашьоу Клара Харитон-иԥҳа Кьылба лыдунеи лыԥсахит. Клара Харитон-иԥҳа лыҭҵааратәи лырҵаҩратәи усура далагеит 1958 шықәса рзы Горки ихьӡ зхыз Аҟәатәи апедагогикатә институт аҿы. Аҵарауаҩ авторс дрымоуп 25 инареиҳаны аҭҵаарадырратә усумҭақәа. 1984 шықәса рзы Клара Харитон-иԥҳа лааԥсара азгәаҭаны аџьа аветеран ҳәа амедал ланашьан. 1986 шықәса рзы Қырҭтәылатәи АССР иреиҳаӡоу ашкол зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ лыхҵан. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны Клара Харитон-иԥҳа лоуп раԥхьаӡа апедагогикеи аԥсихологиеи рзы алекциақәа ркурс аԥсышәала аԥхьара иалагаз. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор-рҵаҩратә еилазаареи арҵаҩцәеи астудентцәеи гәалсра дула ирыдышшылоит Клара Харитон-иԥҳа Кьылба лыуацәеи лҭынхацәеи. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика ауаажәларратә еиҿкаара абазеи арепатриациеи азы аҳәынҭқарратә еилакеи аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Аиԥылара мҩаԥысит Сҭампыл Ҭырқәтәыла еиҿкаау аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациа ассамблеиа ахадаҿы. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аилак ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа, аиҿкаара Абаза ахантәаҩы Омар Кончеви иазгәарҭеит, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла Аԥсни Абазашҭеи русеицуреи реизааигәахареи амҩа ишану. Иара убас Ҭырқәтәыла, Иорданиа уҳәа атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы инхо ҳдиаспореи ҳареи ҳаимадара есааира ишыӷәӷәахо. Вадим Ҳаразиа иҳәеит иаарласны абаза делегациа Аԥсныҟа ишаауа. Омар Кончев иакәзар, аԥсуа ган Ҟарачы-Черкесск иаҭаарц ааԥхьара риҭеит. Аҟәатәи алицеи-интернат аҿы имҩаԥысит иаарту аурок «Аԥсуароуп ҳаибаркны ҳазмоу» захьӡу. Ашкол хәыҷқәа еиуеиԥшым ақәыргыламҭақәа азыркит ари аурок. Аусмҩаԥгатә далахәын Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Аԥсуа маҭәа, аԥсуа ԥацха, аԥсуара уҳәа, абарҭқәа зегьы аныԥшуан иаартыз аурок аҿы. Уи иалахәын алицеи-интернат аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа. Ашкол хәыҷқәа ашәҟәыҩҩцәа ражәеинраалақәа ирыԥхьон. Урҭ раԥхьашьала иубарҭан ирҳәо рхы-ргәаҟынтә ишаауаз, аԥсышәала аҳәара шырцәуадаҩмыз. Аԥсыуа ԥҳәыс дыштәоу аҩны, игәиҽанӡамкәа ашә аатуеит, аԥша иаанартызшәагь ибауеит, аха ԥша акәӡам иаазыртуа, са соуп иҩналоу, усҟан уа исалшом хаҭала сибарцы, избанзар иҩналоит уахь сыԥсы. Сцәа-сжьы ԥсыргьы, мап бзанҵы, ари адгьыл иқәҵам са сыԥсы. Иаарту аурок аҿы аҵаҩцәа ажәеинраалақәа рнаҩс ҳаԥсуа ҵас, ҳқьабз, ҳаԥсуара иазкыз атемақәа ирзааҭгылеит. Атемақәа аарԥшын аҵаҩцәа иаздырхиаз ақәыргыламҭақәа рыла. Убас дара ахәаԥшыҩцәа рҿаԥхьа асасдкылашьа иазааҭгылеит. Уи аԥсуаа рҟны ажәытәан ишыҟаз, иара убас уи ииашамкәа амҩаԥгарагьы аҭыԥ шамоу аадырԥшит. Иуцызуа уаҩ дыҟам, нан, аха акы унацҳа. Уи хьаас иҟабымҵан, ди. Анцәа биныҳәааит, ди, Анцәа 150 шықәса баҭәеишьааит. Диит, Анцәа исхурхәып, нан, схәарҭлаӷь нхоит. Уи мыцхәы бшьозар, 120 шықәса апҟеиҳәа инҭабыршәааит. Уигь мыцхәуп, нан, 25 шықәса сара снеиуа сыҟоума? Ус бҭахымзар, 90 шықәса Анцәа бнеишьҭааит. Сара исымоу чымазарала уанӡагь сызнеиуам. Ди, сбыҳәоит, абри ацә сасыр, нас бара ианыбҭаху быԥсым. Аԥсуара ауп ҳаибаркны ҳазмоу захьӡу иаарту аурок алицеи-интернат аҿы амҩаԥгара ргәы иҭан аԥсуа бызшәа амчыбжь азы. Аха ачымазара аларҵәара иахҟьаны усҟан уи ахыргара акәхеит. Аҭагылазаашьа анҭышәынтәала, арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи аамҭа кьаҿк иалагӡаны аусмҩаԥгатә рҽаздырхиеит. Ари, аиаша шәасҳәап, зынӡа аамҭа маҷын иҳамаз, ахәыҷқәагьы згәабзиара уашәшәыраз хазы аҩныҟа иалкаан ирышьҭуан, урҭ анааиуаз даҽа шьоук цон, абас, ҳаихьымӡа-иԥымӡошәа ҳааиуан, аха изакәхалакгьы, ишакәхалакгьы, дара ирымаз рыдҵақәа аҩныҟа ҳарзасуан, аҭелла аимадара ҳабжьан, абас аџьабаа рыдбаланы, аамҭа кьаҿк иалагӡаны абри аусмҩаԥгатә мҩаԥаҳгеит, иагьҳалшеит ҳәа агәаанагара сымоуп. Ауаҩы малс имоу ихатәы бызшәоуп, уи аныҟәгароуп жәларык аҳасабала ҳаиқәзырхо. Убри аҟынтә ҳхатәы бызшәа азхьаԥшра, уи адырра хымԥадатәуп ҳәа азгәарҭон аусмҩаԥгатә иалахәыз. Иахьа ныҳәак, ари амчыбжьара ныҳәак изаҳзаҩызоу, абри иаҳа иреиҳаз, иаҳа илашаз акабинет аԥсуа бызшәеи алитературеи ирызкны, ҳара ҳамчала, ҳхәыҷқәеи ҳара ҳаицхыраала иааҳартит абри амчыбжь азы иара абри акабинетгьы. Сгәы иаанагоит анаҩсангьы аныҳәа бзиақәа, аԥсуара иадҳәало, ааӡара иадҳәало, зегьы абраҟа, абри акабинет аҿы мҩаԥаҳгалап ҳәа. Насгьы иара иаҳа ишахәҭоу еиԥш ихаҳарҭәаалап ҳәа нас уажәы. Ҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьатәи аныҳәа иахьеиҿышәкааз, даара гәыкала сахәаԥшит, иҭабуп ааԥхьаразы, иҭабуп абызшәеи ҳҵаси ахьшәырҿио, шәахьахаҵгыло, избоит ишышәгәаԥхо иара ахаҭа ажәеинраалақәа шәаԥхьа гәыкала, хшыҩла шәшазнеиуа избоит, исаҳауеит. Уи азы ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҽазныкгьы шәырҵаҩцәа, аԥсуа бызшәа шәзырҵо, даара џьабаа рбоит, издыруеит, шәаргьы шәхы аус адышәулоит, уи азы ҭабуп даараӡа, аманшәалара шәыцзааит, аԥсуара шәагымзааит, Аԥсны шәагымзааит. Иаарту аурок ахыркәшамҭаз гәыԥҩык аҵаҩцәа аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьан. Анаҩс аҵареи абызшәатә политикеи рминистр алицеи-интернат арҵаҩцәа алархәны аиԥылара мҩаԥигеит. Уаҟа иара дазҿлымҳан аинтернат аҿы ачымазара инамаданы аҭагылазаашьа зеиԥшроу, арҵаҩцәа рыбжьара алаҵаҟаҵара шымҩаԥысуа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, асабшақәа леиуеит, ашьхарахь асы. Амҽыша амш еилгоит, уахынла 3, 8, ҽынла 8, 13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 16 градус. Абри ала амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.